ngajhi dhika padâna bân rèng ngakan ghâllu. Ibarat rèng ngakan. Bârâmma para rabu? Ketika orèng marè ngakan, kemudian pas kenceng ngalakonè kabhâghusân, marè adâ', ep. Pas kenceng ngalakonè kabhâghusân sè laèn. Shallu ala Nabi Muhammad. Bânnè ghun sepak bola sè bâdâ pergantian pemain. Makè mik bâdâ pergantian pemain kèya. Ta' arapa pokon colo'na jhâ' ghântè'èn tè. Mbot apa perrèyan ka colo' mon èghântè'èn. Mon ghun emmik èporop ta' arapa kèng mon congor rè pas ècolo'. Boh, arè colo' jhâ' cem-macem, mènta bhilengngem-bhilengngem mangkè orpèng nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' ontong colo'na sè ta' èghântè'è tè. Ghun emmik ghun. Alhamdulillah. Para bu sami molja. Dâpa' ghân dimma engko' la ghellâ' rowa la. Hah? Oh, lèncak ca'na. Lo, adâ' la. Hah? Hah? Tung. Engko' ka lèncak ya, wah. Kèdingngaghi ghâllu, jhâ' entar ka lèncak-lèncak ghâllu, mon urusan lèncak enga' malolo. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bu sami molja termoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, sènga'. Orèng nè padâ bân rèng ngakan, rèng hajji bân rèng umroh nèka padâ bân rèng ngakan. Bârâmma rèng ngakan? Ketika marè ngakan pas abâ' kenceng ngalakonè ibadah sè laèn, pas dhâddhi tambâna semangat ibadah sè laèn. Dhuhur jân kenceng abhâjâng, karna abâ' kennyang. Bhender. Ngatamaghi Qur'an, jân kenceng, karna abâ' kennyang, dhâddhi sehat. Sehat apa? Dhâddhi wasilah kencengnga abâ' kaangghuy ibadah sè laèn. Arèya berarti sè èkakan kakanna baro. Ghânèka sè èkoca' ngakan barokah. Arapa? Karna marè aderrep, marè kennyang, marè èssè tabu'un, pas semangat ngalakonè ibadah sè laèn. Ghânèka nyamana ngakan baro. Ah, kèng mon bâdâ orèng kapan la marè ngakan, derrebbhâ merdhi, ngatoros sè nyama derrep, ep, ngaghâ' bâdâ dhuhur pas ta' èdhing ka adzan. Kapan mella' la temmo asar, tèdung polè marè asar kapan mella' la temmo sobbhu. Alias èpet-lompet bhâjângnga. Ah, berarti jârèya bânnè ngakana bânnè ngakan barokah, tapè ngakana ngakan dârâka. Arapa? Karna kennyangnga tabu'un ta' dhâddhi sabâb semangatta abâ' ngalakonè pakonna Allah. Kennyangnga tabu'un ta' dhâddhi perantara kaangghuy ngalakonè kataatan dâ' Ghustè Allah. Kennyangnga tabu'un ta' mendorong abâ'na kaangghuy sajân tundhu' ka Allah. Justru jân ènthèng ka pakonna Allah. Ah, bedakan antara ngakan barokah bân jhughân ngakan dârâka. Ah, sapanèka jhughân hajji bân umroh. Persis. Hajji bân umroh sapanèka. Bârâmma? Ketika orèng malè ngalaksana'aghi hajji bân umroh ampon lastarè èlakonè, la kapan dâpa' ka compo'na, kemudian umrohna dhâddhi panyemangat abâ' kaangghuy nyambhung dâ' Ghustè Rasulullah. Dhâddhi panyemangat abâ' kaangghuy ghâtè ngalakonè pakonna Allah. Dhâddhi semangat è dhâlem atè kaangghuy ngalakonè kataatan dhâlem kaodi'ân. Jân atamba kabhâghusânna. Lha nèka sè èkoca' umroh sè mabrurah, umroh sè èangghep sareng Allah, sè èpabhendher sareng Allah, umroh sè èarghâi sareng Allah. Ketika Allah ngarghâi umroh, "Laisa lahu jaza illal jannah," tadâ' bâlessan kecuali. Nah, sè terakhir, mon orèng marè hajji bân umroh, marè ngalaksana'aghi hajji bân umroh, sakèng ta' nambâi semangat è dhâlem ibadah dâ' Ghustè Allah, salastarèna hajji bân umroh, mala na'udzubillah, sajân jhâu dâri pakonna Allah, sajân ta' èdhep dâ' ka Allah, sajân ta' èdhep dâ' Ghustè Rasulullah, sajân ènthèng dâ' ka pakonna Allah, berarti panèka ampon sè èkoca' umroh sè mardudah, umroh sè ètolak sareng Allah. Ghun karè bânnya' biaya sè èpakalowar, ghun karè paya bhâdhânna, ghun karè rentek lesso è dhâlem tawaf bân sa'ina, tapè tadâ' artèna mongghu Ghustèna. Anapa? Karna ibadah umroh otabâ hajjina ta' andi' efek bhâghus è dhâlem kaodi'ân sabbhân arèna. Mèla para rabu, malar mandhâr sè hajji sadhâjâna, sè umroh sadhâjâna, panèka hajji bân umrona èpamabrur tor mabrurah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor ghulâ bân sampèyan sè ghi' bellum hajji otabâ bellum umroh, malar mandhâr ghulâ bân sampèyan èpatekka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Molaè mangkèn, ayo, ghâbây omplong, berri' lobâng, sabâ' tolèsan umroh, hajji, jhâ' li-ghuli, kor. Patandhi' pèssèna roko' pas ècongkè'. Burung teppa' ka umroh congkè'an jârèya nyama. Dhâddhi molaè mangkèn sampèyan ngala' omplong sè bâk rajâ, pas lobângè è attas, berri' tolèsan hajji umroh. Pakalèthèk sabbhân arè, makè ghân 500 ropèya, kalèthèk, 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 kor jhâ' kè'-congkè'. Kaniyat empèyan, insyaallah, Allah sè adhikanan ghulâ bân sampèyan bânnè omplong sè madâpa'. Allah ngoladhi ka ghulâ bân sampèyan, bâ'na ongghuwân asajjhâ entara ka engko'. Bâ'na ongghuwân, bâ'na mènta malolo ka sèngko', nabung sanajjhân ghânnè' sakonè' bâ'na, engko' sè mamangkadhâ bâ'na. Amin, Allahumma. Ghulâ ri'-bâri'na ngorosin jemaah haji. È bâktona Kemenag panèka, èpadhâddhi ghulâ panitia, bâgiyân panitia kaangghuy manasik haji. Neng è Kemenag. Ternyata luar biasa, para bu, luar biasa. Bâdâ tello' jemaah haji neng daerah Pandian panèka sè ta' endâ' mangkadhâ. Arapa? Gara-gara adântè' ana'na sè bâdâ neng è Malaysia. Sè è Malaysia dâtengnga taon dâteng, padahal hajjina pon mangkat mangkèn. Arti sè ketika arapa? Akhirnya napa? Ngoca' nèka ka petugas haji, "Dân ghulâ mangkadhâ taon dâteng." Sèngghâ napa, para bu? Ternyata empa' orèng panèka, ya Allah, èghântè waktu itu sareng jemaah haji sè ghi' mangkadhâ karè 12 taon aghi'. Wah. Mon kadhung Allah kasokan. Sè mangkadhâ satèya burung. Sè karè 12 taon mangkat ka. Anapa, para bu? Soal haji nèka bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan. Tugas ghulâ bân sampèyan nabung bân adu'a ka Allah. Kèng sè adhikanan hak ka'dinto namong Allah. Mon ta' èdhikanè sareng Allah, dinah ma' sakombâng tegghâl kadhibi'in sampèyan, ta' kèra mangkat. Dinah ma' tinggal sampèyan andi' toko neng Jakarta, loè korang toko sampèyan. Kèng mon ta' èdhikanè sareng Allah, ta' kèra mangkat ka haji. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ngèrèng, parajâ kayakinan ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' daftar tunggu sè lama panèka matèpès kayakinanna abdhina sareng para ajunan. Enga', sè mamangkat bânnè pamarènta, tapè sè adhikanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pon Allah sè adhikanan, makè pamarèntana ngobâ atoran, para rabu. Bhender? Enga' ghellâ' rowa, sè kampa kodhuna taon mangkèn mangkat, karna adântè' ana'na ta' endâ' mangkadhâ, èghântè bi' orèng sè kampa, sè mangkadhâ karè 12 taon aghi' ghi' sè mangkadhâ. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parkara empèyan sambi adântè' entar umroh, bagus, dân ghulâ sareng para ajunan. Sè penting, jhâ' pabhâtal settoran hajjina ghulâ bân sampèyan. Karna misalkan sanajjhân ta' tekka, wallahi, tabungan hajjina sampèyan ampon adântè' neng sowarghâna sampèyan. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, ta' bhuto bit-abit, karna mon abit ghâllu at-tu'utu nyo'-nyo'on, was-suku'u ghring-ghringon, wat-tengnga'u gherdhengon, wal badanu lalaghun. Inna. Saka'dinto pamator, moghâ-moghâ manfaat tor barokah, dhâddhi sabâb kajumambhârân abdhina sareng para ajunan sadhâjâna. Oh, bân du'a cèpon. Arè duwâ' pasèttong nyamana. Ghi ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Allah, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Salatan tuyassiru lana biha ziyarata baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala dawam fi sihhatin wa afiyatin wa salamatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rabbal alamin, ajunan Dzat sè Maha Kowasa, tadâ' sè lebbi kowasa èkatèmbhâng ajunan. Ajunan Dzat sè Maha Kobâsa, tadâ' sè lebbi kobâsa èkatèmbhâng ajunan. Ya Rabbana, coma dâ' ka ajunan abdhi dhâlem sadhâjâ nyembhâ, tor coma dâ' ka ajunan abdhi dhâlem sadhâjâ nyo'on partolongan. Ya Rabbana, sadhâjâ jemaah umroh sè ampon ngalaksana'aghi ibadah umroh, kong-langkong keluarga besar è ka'dinto, ya Allah, tarèma'aghi umrona, ya Allah. Pamabrurraghi umrona, ya Allah. Tarèma'aghi ibadana, ya Allah. Padhâddhiyaghi umrona umroh sè mabrurah, ya Allah. Padhâddhiyaghi ibadah hajjina, ibadah umrona sebagai penebbus dhusa-dhusana, ya Allah. Tor padhâddhiyaghi ibadah umrona sebagai perantara tambâna bhârenteng dâ' ka ajunan, ya Allah. Tambâna ghâtè dâ' ka ajunan, ya Allah. Tambâna èdhep dâ' ka ajunan, ya Allah. Atamba nyambhung dâ' ka ajunan, ya Allah. Atamba èsto tor tarèsna dâ' ka ajunan, ya Rabb. Ya Rabbana, manabi di antara kami semua, di antara kita sè hadir ka'dinto è majlis ka'dinto, ya Allah, sè ghi' bellum tekka, ya Allah, kaangghuy dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah, ya Allah, sè ghi' bellum tekka, ya Allah, kaangghuy tandhuk dâ' ka Mekkah Madinah, ya Allah, kaangghuy ngalaksana'aghi ibadah hajji tor umrah, ya Rabb, kalabân kakowasaanna ajunan, kalabân kakobâsa'anna ajunan, kalabân kabâsana ajunan, kalabân barokana majlis ka'dinto, ya Allah. Ya Rabb, patekka'aghi sadhâjâna, ya Allah. Patekka'aghi sadhâjâna, ya Allah. Patekka'aghi sadhâjâna, ya Allah. Tor jhâ' dhâr-cabut nyabâ abdhi dhâlem sadhâjâna, Ghustè. Sabellum abdhi dhâlem sadhâjâ tandhuk dâpa' dâ' ka Mekkah Mukarramah kaangghuy ngalaksana'aghi ibadah hajji tor ibadah umroh kalabân samporna. Amin, ya Rabbal Alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Sebelum èakhirin, dân kaulâ jhughân nyo'ona du'a dâri jemaah umroh kaangghuy adu'a, dân kaulâ sadhâjâ ka'dinto mau mengamini. Ngèrèng sadhâjâna ongghâ ka attas ka'dinto. Jemaah umroh ka'dinto. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعمرة مقبولة وتجارة لن تبور. ربنا يسر لنا زيارة المكة والمدينة بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Saka'dinto moghâ manfaat tor barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong. Saka'dinto bâdâ èssèpon ceramah agama sè ampon èsampèyaghi sareng salèrana sè molja, Tor moghâ ngaollè ridhâèpon Allah, tor jhughân ghilin syafaat dhâri Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu